There we go. Ding dong, ding dong, everybody clock one for two, everybody. Ready, that's not ready. And the people jamming, I want you, I want you. Ya, tambe ta Cachete, mi con mi bisa ken ta Cachete. 82, 84, 89 m'a sali Prins y Pancho di Carnaval y na 86 m'a bay canta Calilipso y e nomber di Lord Cachete m'a haña den bario akinan banda di Bonaire Club cu Moira Liwocham cu Magda Nicolaas nan tur yami Lord Cachete. Amo a train diesseis victoria na total den tur e Prins y Pancho y na 86 m'a subi Calypso Contest hunto cu composición di defunto Ramon Sharp y y den paz descanso. Y despues m'a canta cu Oorio, m'a canta cu Claudia, m'a canta cu Dushi Band y yes y tambe ta Cachete en manera cu mi djasabra djabièrnè cu a pasa ey nos tabata na e lugar di Zeitar y brother e tabata un tremendo actividad cu locual cu Zetar a haci ey. Masha danki na bosonan tur ku tur e musikonan a bin huntu, e nos grandinan ku e huventut, e muchanan, ey it was the bomb y ta un honor ku mi lo mi por mi ta un parti di e gran dia historico We Make History in Aruba. Mi hit mas grandi mi tin hopi hit pero esun ku ta bai bin bai uit ta Aruba dushi tera we love Aruba hisa bo bandera Aruba dushi tera and I'm a proud Arubian. Well, my best experience is yes Aruba love me that's my best experience y mi ta gradeci mi pueblo henter ey pa bo stima mi asina tanto y mi tambe stima bosonan believe or not that is my biggest experience and my bad experience well what is bad locual un cos mi ta puntra let's unite. Esei ta úniko kos mi ervaring pa bosonan. Mi ke bisa boso laga nos uni. Pasobra tur kos, tur ora tin un kos. Legu mai rumannan, ban gosa un karnaval 70 sano i salvo. Esei ta konseho di Lord Cachete. Oke, kiko ta bo ta bisa ta e verschil di loke 30, 40 aña atras i loke nos ta awendia? Kiko a kambia den karnaval? E wèl ku mi ya es a new generation. Nos tin ku Pasa e stok pa e generationnan nobo y ta nos tin cu hacié y ta nos ta e voorbeeld pa e generatie nobo. Cos ta cambia, the life change. Evolution. The evolution and yeah and it change and e ta leuk pa wak e generatie ta cambiando pasobra ey we are punching out, we are going. And we have to give a chance in Aruba ta kere Aruba bonita carnaval mi mi a expresa lighting en fakkel op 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 optocht sei tot djasabra cu a pasa ey hey mas sinta na banda pero like wow mi mester a costuma it's a new generation pero Aruba ta kere Aruba dushi Aruba bon mi music hopi artista and I'm blessed. To be Arubian. Nan ta bisa old generation and new generation no hinca mi den cosnan di ami ta cachete we old we cold we going in always and we gonna do our best y tambe lo mi kere informa tambe cu ya por prome cu awe mesmo time laga mi duna bo cu aki tres ora mi tin cu bay Hulanda mi ta gradici tur hende cu ta love mi mi tin bay busca mi trabou pasobra trabou ta wardando mi mi ta un docent un coach docent na school caminda mi ta yuda muchanan di 18 pa 20, 27 aña na Hulanda. Mi tin mi Rubianonan, mi tin mi Yucosounan, mi tin Ahmed, Samed, mi tin Marokano, mi tin Turco, mi tin tur hende y Lord Cachete ta yuda nan y nan ta wardando mi pa mi bay Hulanda pasobra e avion ta wardando mi awo y bo sa si mi si mi keda kinan y kòrda bon Cachete ta gago y no no sa sa ki ta trempan y 24 ora si no keda asina no no sa keda 48 ora kinan so Aruba love you aki dos tres siman Cachete ta back ok love you guys danki pa tur kos bo mes sa Cachete. Mi gooi den, gooi den, soja, gooi den, for grand carnaval no get old, papa. Gooi den, everybody, gooi den, man and woman, jamming.